Buk 6. Jisas hemi tisa an hem man fo hilim pipol. Halo frens, kam an mitim wanfala long olgeta bigfala tisa. Nem blong disfala tisa hem Jisas. Taem yu lisin long kaset, yu lukluk long olgeta piksa. Yu luk long neks piksa taem yu herem disfala saon. Piksa 1. Jisas hemi tijim olgeta pipol. Lukim long Matiu japta 5. Insaed long disfala piksa, Jisas hem tijim olgeta pipol abaot God. God hemi wokim yumi evriwan, an hem nao wanfala tru God. Pipol olgeta separet from God bikos long sin an evri rabis wei blong olgeta. Bat God hemi lavim evri pipol. Jisas hemi kam from God. Hemi save long evri samting abaot God bikos hemi San blong God. Jisas hem tijim olgeta pipol fo olgeta save moa long God. Yu lisin, bae mi talem yu wanem nao Jisas hem tijim long olgeta pipol. Taem yu herem, bae yu save long disfala tru God tu. Piksa 2. Tufala haos. Matiu japta 7 ves 24 go kasem 27. Jisas hemi telem wanfala stori abaot tufala man tufala wokim tufala haos. Wanfala man hemi wokim haos blong hem long ples we hemi garem olgeta ston, an hem nao hem gudfala ples fo wokim haos. Taem bigfala win an rein hemi kam, disfala haos hem no foldaon. Wanfala man hem wokim haos blong hem long san. Taem bigfala win an rein hemi kam, disfala haos hemi foldaon. Yumi mas bildim laef blong yumi long strongfala graon, an strongfala graon nao hemi tijing blong Jisas. If yumi obeim tijing abaot God, bae yumi strong long laef blong yumi taem yumi go insaed long trabol. An olsem Setan hem no save winim yumi tu. Piksa 3. We laet hemi stap, yumi save lukim. Matiu japta 5 ves 14 go kasem ves 16. Wanem nao yu duim wetem laet we hemi stap long dak? Wanfala man insaed long disfala piksa hem holem laet blong hem hae, mekem hemi givim laet long evriwan insaed long haos. Wanfala man hemi karangge an hem haedim laet blong hem andanit long wanfala basket. Jisas nao hem laet long disfala wol. Hemi soem yumi wei fo go long God. Taem yumi obeim tok blong God, olgeta narafala pipol save lukim laet blong God long yumi. Jisas hem se olsem, letem laet blong yu hemi saen fo narafala pipol, mekem olgeta lukim olgeta gudfala wok yu wokim. Yumi mas no haedim disfala laet blong God, bat letem olgeta narafala pipol fo lukim an herem abaotim Jisas. Den plante pipol save kam fo save moa long God. Piksa 4. Wanfala man long Rom hemi hitim wanfala man long Jiu. Matiu japta 5 ves 38 go kasem ves 42. Lukim, wanfala soldia long Rom hemi hitim wanfala man long Jiu. Disfala man hemi tekem tu kaleko blong disfala man. Wanem nao disfala man mas duim? Jisas hemi talem olgeta pipol olsem, yu mas no sensim rong long man we hemi duim samting rong long yu. Sapos wanfala man hemi hitim yu long raet saed long fes blong yu, letem hemi hitim yu long left saed long fes blong yu tu. Sapos wanfala man hem tekem sote blong yu, letem hem tekem kot blong yu tu. Yumi sud no sensim rong we arafala pipol mekem long yumi. God hemi se hem nao bae hemi senisim rong we olgeta man olgeta mekem long yumi, long taem long disfala laef o bihaen long taem olgeta dae. God hemi sei yumi mas duim samting gud long olgeta man we olgeta duim samting rong long yumi. Piksa 5. Hao fo prea long God. Matiu japta 6 ves 5 go kasem ves 15. Insaed long disfala piksa, tufala man, tufala prea long God. Wanfala man hemi standap long rod an hemi preim longfala prea. Disfala man hem laekem nomoa fo olgeta pipol lukim hem an preisim hem. God hem no save ansarim prea olsem. Jisas hem sei olsem, sapos yu laekem prea, yu go insaed long rum blong yu an yu prea long Fata blong yu long heven. Dadi blong yu hemi lukim wanem yu duim haed, an bae hemi riwodim yu. God hemi save long olgeta samting yumi nidim. Yumi sud no telem hem evritaem. Yumi sud wosipim God an prea fo narafala pipol tu. Yumi mas askem hem fo fogivim yumi abaot olgeta rong we yumi duim. An yumi askem hem fo kipim yumi from Setan an olgeta rabis wei blong hem. Piksa 6. Olgeta rabis man olgeta plantem olgeta rabis sid. Matiu japta 13, ves 24 go kasem ves 30, an ves 36 go kasem 43. Olgeta rabis man olgeta plantem olgeta rabis sid insaed long niufala gaden. Olgeta ya nao olgeta enemi blong disfala man we hemi onem disfala gaden. Disfala man hemi onem gaden hem no tekemaot olgeta rabis wid, nogud hemi tekemaot olgeta gudfala wid. Hemi weit gogo taem hemi havestim gaden. Den bae hemi separetim olgeta gudfala krop an hem bonem olgeta rabis wid. Frens, Setan hemi plantem olgeta rabis pipol blong hem midol long olgeta gudfala pipol blong God insaed long disfala wol. Long raet taem blong hem, bae Jisas hemi kambaek moa. Hem bae separetim olgeta rabis pipol from olgeta hu i obeim God. Jisas bae hemi tekem olgeta blong hem fo hem seleva. Bat olgeta we olgeta ivil bae olgeta tromwe olgeta insaed long faea long hel. Piksa 7. Jisas weitim olgeta pikinini. Matiu japta 18 ves 1 go kasem ves 6, japta 19 ves 13 go kasem ves 15. Wan dei, samfala pipol olgeta tekem kam olgeta pikinini blong olgeta long Jisas. Olgeta laekem Jisas fo tasim olgeta pikinini an fo prea fo olgeta. Olgeta man we folom Jisas olgeta laek sendim awe olgeta pikinini ya from Jisas. Bat Jisas hem no hapi weitim olgeta pipol we folom hem an hem sei, "Letem olgeta pikinini kam long mi, yufala no stopem olgeta. Kingdom blong God hem blong olgeta pikinini olsem." Jisas hem tok moa olsem long olgeta pipol we olgeta folom hem, "Sapos yu no senj olsem olgeta pikinini ya, yu no fit fo go long kingdom blong God." Disfala hem minim, hu long yufala nao hemi hambol olsem disfala pikinini, hemi save go long kingdom blong God. Frens, olgeta pipol we olgeta luk hae long olgeta seleva an olgeta luk daon long arafala pipol, olgeta no fit fo folom Jisas. Piksa 8. Sepad an olgeta sip. Matiu japta 18 ves 12 go kasem ves 14. Jisas hem telem wanfala stori. Wanfala man hemi garem 100 sip. Wanfala sip hemi gogo aot an hemi lus. Man ya hemi go lukaotim narafala sip we hemi lus. Taem hemi faendim disfala wanfala sip, hemi hapi tumas. Winim moa olgeta 99 we olgeta no lus. Long sem wei tu, God hem no laekem fo eniwan fo lus an separet from hem, bikos olgeta foloem wei blong Setan. Jisas nao hem i Gud Seped, bikos hem kam fo tekem bek man an mere we olgeta lus from God. Piksa 9. Wokman we hem no save fogiv. Matiu sapta 18, ves 21 go kasem ves 35. Wanfala wokman hem i oem king staka selen we hem no save peim bek. King hem i odam man ya fo olgeta selem hem, hem olsem wanfala leba. Disfala wokman ya hem i askem king fo hem i sore long hem. So king ya hem i wiling fo letem hem go fri. Disfala wokman hem i faendem narafala wokman we hem i oem tu samfala selen. Disfala rabis wokman hem i kolsap nomoa, hem i kilim disfala wokman, an hem putim hem insaed long sela. Olgeta arafala wokman olgeta go an talem king wanem hem i hapen. Disfala king hem i kros an hem i sei long disfala wiked wokman, "Yu sud soem sore long narafala wokman, olsem mi soem sore long yu tu." An king ya hem putim disfala wokman long sela fo gud nao. Frens, God bae hem fogivim yumi from olgeta rong yumi bin duim. Bat yumi mas fogivim tu olgeta narafala pipol we olgeta duim rong long yumi. Piksa 10. Olgeta wokman olgeta tekem pei. Matiu sapta 20, ves 1 go kasem ves 16. Olgeta wokman ya olgeta kam fo risivim pei blong olgeta. Disfala man hu hem i kam fastaem fo risivim pei, olgeta tekem hem fo wok leit long dei. Hem duim lelebet wok nomoa. Bat disfala man hu hem i onem lan hem i kaen. Hem i givim disfala man wanfala koen, we hem nao hem pei blong wanfala dei. Narafala man hem i wok fo haf dei. Wanfala man hem i wok fo ful dei, bat olgeta risivim nomoa wanfala sem pei. Disfala man hem i wok ful dei hem i komplen. Hem i laekem staka selen. An disfala lan ona hem i sei, "Fren, mi no duim rong long yu. Yu agri fo wok fo wan koen. Mi garem raet fo duim wanem mi laekem wetem mani blong mi. Waswe yu kros bikos mi kaen wetem mani blong mi?" Hem olsem tu, God bae givim laef we hem no save finis fo evriwan hu olgeta trastem Jisas. Diswan hem no pei fo samting yu duim gud. Hem i samting we God hem i givim fri fo evriwan hu tekem disfala kaen gift. Piksa 11. Faefala mere aotsaed long doa. Matiu sapta 25, ves 1 go kasem ves 13. Jisas hem telem disfala stori abaot 10-fala woman. Olgeta bin weitim wanfala marid fist fo stat. Sek nomoa disfala man fo marid hem i kam nao long midol long naet. Faefala mere olgeta redi fo mitim hem. Olgeta laetim laet blong olgeta an olgeta go weitim hem. Bat faefala long olgeta woman ya olgeta no garem gudfala tingting. Olgeta no garem oel insaed laet blong olgeta. Olgeta mas go an baem samfala oel. Taem olgeta go nomoa, doa long haos ya hem sat nao. Taem olgeta kambaek, olgeta krae an singaot an olgeta sei, "Letem mifala kam insaed." Bat disfala man fo marid ya hem sei, "Mi no save long yufala." Olgeta frens, Jisas long heven nao. Wanfala dei bae hem kambaek long disfala graon. Yumi no save wat taem nao disfala. Yumi mas rere fo mitim hem. Jisas bae hem i tekem olgeta hu nao olgeta biliv long hem. Bat oketa hu oket no redi fo hem, bae oket no go long heven. Piksa 12. Masta wetem oketa wokman blong hem. Matiu sapta 25 ves 14 go kasem ves 30. Hao nao bae yumi mek rere fo kambak blong Jisas? Bigfala man insaed long disfala piksa, hem jas kambak long hom. Taem hem i go awe, olketa wokman blong hem oketa lukaotem olketa mane blong hem. Tufala wokman, tufala wok wetem mane hem i givim tufala. Taem disfala masta hem kambak, hem i riwodim tufala. Bat meke tri wokman hem i haedem mane blong masta blong hem. Hem i no tekem eni selen ontop. Masta ya hem kros bikos wokman blong hem hem les. Hem raosim disfala wokman blong hem from haos blong hem. Jisas hem laekem yumi fo wok fo hem gogo hem kambak. Yumi mas lavem arafala pipol an tisim olketa abaot God. An Jisas bae hem i se, "Welkam, yufala kam an serem hapines blong masta." Jisas disfala man hu hem save hilim pipol. Jisas hem tijim pipol abaot God. An hem soem tu dat hem i garem bigfala paoa from God. Piksa 13. Jisas hem i baptaes. Mak sapta 1 ves 4 go kasem ves 11. Plante yia go finis long Israel wanfala man nem blong hem Jon de Baptaes. Hem i wonem oketa pipol dat oketa sud tan from oketa ivol wei blong olketa. Oketa we oketa biliv long Jon oketa baptaes long wata. Hem nao hem i wei fo soem dat olketa laekem God fo fogivim sin blong olketa an klinim laef blong olketa. Sin hem i wanfala samting we hem i mekem God hem no hapi. Jon hem i se, "Afta mi bae wanfala man we hem i garem moa paoa winim mi bae hem kam. Hem bae baptaesem yu wetem Holi Spirit blong God." Den Jisas hem i kam long Jon. Hem no bin sin, bat hem i laekem hem fo baptaes. Taem Jisas hem kamaot long wota, wanfala sapraes samting hem hapen. Holi Spirit blong God hem kam antap long hem olsem dav. Wanfala voes hem i kam long heven an hem i se, "Disfala pikinini hem blong mi, mi hapi wetem." From dat taem Jisas hem i duim staka mirakel. An pipol lukim dat hem garem paoa blong God. Piksa 14. Jisas hem kolem pipol fo help. Mak sapta 1 ves 14 go kasem ves 20. Jisas hem laekem pipol fo helpem hem. Hem laek fo tisim olketa abaotem God, mekem oketa save talem narafala pipol. Wanfala dei Jisas hem i wokabaot folom wota an hem i lukim fofala fisaman. Jisas hem se long olketa, "Kam folom mi an bae mi mekem yufala save kasholem man." Olketa livim fising net blong olketa, stret awe oketa go wetem Jisas. Hem i siusim narafala eitfala man moa. Olketa 12-fala man ya nao, olketa olsem spesol pipol blong hem. Olketa man ya oketa kolem olketa disaepol. Olketa lukim oketa mirakel Jisas hem mekem an oketa save hem from God. Sapos yumi folom Jisas an yumi obeim hem, yumi save hem i from God tu. Hem i laek fo tisim yumi abaot God, mekem yumi save tisim arafala pipol tu. Piksa 15. Man wetem leprosi. Mak sapta 1 ves 10 go kasem ves 45. Wan dei, wanfala man hu hem garem leprosi hem kam long Jisas. Hem i nil long leg blong Jisas an hem i se, "Sapos yu wiling, yu save mekem mi klin." Olketa nara pipol olketa fraet fo go kolsap long disfala man we hem garem sik. Bat Jisas hem fil sore fo disfala man. Jisas tasim hem an hem se, "Mi wiling, yu klin nao." Den nomoa man ya hem hil stret awe from leprosi blong hem. Hem hapi tumas an hem telem evriwan. Frens, sin hemi olsem leprosi ya, hemi sepretem yumi from God. Bat sapos yumi kam long Jisas, hemi save klinim yumi from olketa sin blong yumi. Piksa 16, wanfala man olketa tekem kam long ruf. Mak japta 2 ves 1 go kasem ves 12. Jisas hem stap insaed long wanfala haos, hem tijim pipol abaot God. Fofala man olketa tekem kam wanfala man hem paralaes long Jisas. Bat olketa no tekem go insaed bikos staka man insaed. So olketa mekem wanfala hol insaed long ruf an olketa putim go daon disfala man insaed. Jisas hemi se long disfala sik man, "Mai san, olketa sin blong yu hemi fogiven." Samfala lida long Jus olketa kros long Jisas. Olketa se, "God nomoa hemi save fogivim sin." Olketa no bilivim Jisas hem from God ya. An Jisas hem se long disfala man, "Yu getap an tekem mat blong yu an yu go long hom blong yu." Disfala man hem hil nao. Jisas hem soim olketa dat hem from God. Hem garem paoa fo fogivim sin blong yumi, olsem tu hem garem paoa fo hilim sik blong yumi. Piksa 17, Jisas hem hilim han blong wanfala man. Mak japta 3 ves 1 go kasem ves 5. Hia yumi lukim Jisas wetem olketa lida long Jiu. Diswan hemi spesel dei long wik taem olketa Jiu olketa wosipim God. Loa blong olketa hemi se dat long disfala dei no eniwan mas waka. Wanfala man hu hem garem han we hemi paralaes. Olketa Jiu lukluk fo Jisas fo faendem aot bae hemi hilim disfala man. Jisas hem kea fo olketa pipol, bat olketa nomoa ya. Olketa laekem Jisas fo brekem loa blong olketa, mekem olketa kilim Jisas. Jisas hem askem olketa lidas an hem se, "Wanem nao loa blong yumi hemi se fo yumi duim long disfala dei? Yumi helpem pipol o yumi spoelem olketa?" Olketa Jiu ya olketa no telem wanfala samting nao. An Jisas hem se long disfala man, "Yu stretem aot han blong yu." An hem stretem aot han blong hem. Evriwan lukim han blong hem hem stret an hem strong nao. Frens, yumi mas wosipim God an kea fo nara pipol. Nogud wosip blong yumi long God hemi no minim eniting an hemi emti nomoa. Piksa 18, Jisas hem stopim strongfala win. Mak japta 4 ves 35 go kasem ves 41. Jisas an olketa disaepols blong hem olketa go akros long wanfala lek. Sek wantaem wanfala strong win hemi blou kam. Wota hem kam insaed an disfala bot hemi stat fo go daon nao. Jisas hem slip bihaen long bot. Olketa disaepols blong hem wekem hem an se, "Tija, yu no kea nomoa, yumi kolsap dae nao ya." Jisas hem getap an hem se long win an olketa wevs, "Yufala stap kwaet." Kwiktaem nomoa disfala bigfala win hem stop. Jisas hem se long olketa disaepols blong hem, "Waswe nao yufala fraet? Waswe yufala no trastem mi?" Olketa disaepols ya olketa sapraes nao an olketa se, "Hu nao disfala man? Nomata olketa win an wev olketa obeim hem." Frens, Jisas hem garem paoa ova olketa kriesen. Yumi mas trastem hem an yumi no fraet. Piksa 19. Wanfala mere long bigfala kraod. Mak japta 5 ves 25 go kasem ves 34. Woman insaed long disfala kraod hemi sik fo 12 yias. Hemi save Jisas hemi save hilim man, bat hemi fraet fo tok wetem hem. Hemi se long hem seleva, "Sapos mi tasim nomoa kaleko blong hem, mi save bae mi hil." So disfala woman hem tasim nomoa kaleko blong Jisas an hemi hil. Jisas hem filim disfala taem olsem paoa blong hem hemi go awe from hem. Jisas hemi stop an hemi se, "Hu nao hem holem kaleko blong mi?" Hem garem plante pipol araon Jisas, bat disfala woman hem save Jisas hem minim hem ya. Hem kam wetem fraet an hem nil long leg blong Jisas. An Jisas hem se long hem, "Fet blong yu hem mekem yu hil, yu go wetem pis." Hem garem plante pipol long disfala wol, an Jisas hem kea fo oketa. Hemi kea fo yu tu. Hem laekem yu fo kam long hem an trastem hem. Piksa 20. Jisas an pikinini we hemi dae. Mak japta 5 ves 22 go kasem ves 24, ves 35 go kasem ves 43. Jaeras hemi wanfala impoten man. Dota blong hem hemi sik tumas. Hem kolem Jisas fo kam hilim hem. An bifo Jisas hem araev, disfala pikinini hem dae nao. An Jisas hem se long Jaeras, "Yu no fraet, yu biliv nomoa." Oketa pipol oketa krae an sore tumas, bat Jisas hemi sendem oketa go awe. Hemi tekem Jaeras an waef blong hem go insaed long disfala haos wea disfala pikinini hemi dae insaed. Jisas hem holem han blong disfala gel an hemi se, "Smol gel, yu getap." Kwiktaem nomoa disfala gel hemi getap an oketa givim hem kaikai fo hemi kaikaim. Dae hemi wanfala bigfala wepon blong Setan, bat Jisas hemi garem paoa ova disfala strong blong dae. Oketa we oketa bilivim an foloim hem, oketa no fit fo fraet. Jisas hemi winim Setan, sin an dae. Piksa 21. Jisas an wanfala woman. Mak japta 7 ves 24 go kasem ves 30. Wan dei wanfala woman hemi kam long Jisas. Smol gel blong hem wanfala spirit nogud hemi kasem hem. Hemi askem Jisas fo rausem disfala spirit nogud ya. Jisas hemi wanfala Jiu an hemi kam fo helpem oketa Jiu nomoa. Waswe hem save helpem oketa difren pipol from own pipol blong hem? Hemi olsem yu fidim oketa dogi taem oketa pikinini blong yu hemi hanggre. Bat woman ya hemi se long hem, "Nomata oketa dogi tu save kem lelebet kaikai we hemi foldaon from tebol." Jisas hemi se long hem, "Bilif blong yu hemi tumas nao. Wanem yu laekem, bambae yu tekem." Taem woman ya hemi gobak long haos, hemi lukim olsem spirit nogud ya hemi livim pikinini gel blong hem nao. Jisas hemi lavem an helpem evriwan nomoa. Jisas hemi laekem yumi fo trastem hem nomata wea yumi stap o wea nao yumi kam from. Piksa 22. Jisas wetem disfala man we ia blong hem nogud an hem no save toktok ya. Mak 7 ves 31 go kasem ves 37. Samfala man oketa tekem wanfala man kam long Jisas. Ia blong hem hemi nogud taem hemi bon an hem no save toktok gud. Jisas hemi putim oketa figas blong hem insaed long ia blong disfala man. Den hemi holem tang blong disfala man ya. Jisas hemi luk go ap long Fata blong hem long heven, an hem se long disfala man, "Yu open nao." Kwiktaem nomoa disfala man hem save herem oketa toktok, an hem save tok gud nao. Oketa pipol sapraes tumas nao, an oketa se Jisas hem save duim evriting gud tumas. Hem iven mekem oketa man ia blong oketa nogud ya save herem samting, an iven oketa man no save toktok ya, oketa save tok nao. Jisas hemi save openem ia blong yumi tu, fo yumi save herem an yumi save long wod blong God insaed long Baebol. Diswan nao yumi save presem Jisas long hem, an yumi save talemaot Jisas long samfala moa. Piksa 23, Jisas hem mekem wanfala man hemi blaen fo hem lukluk moa. Mak sapta 8 ves 22 go kasem ves 26. Wanfala taem Jisas hemi lidim wanfala man ae blong hem nogud aotsaed long wanfala vilej. Hem mekem ae blong disfala man hemi tu wetem spit blong hem, an hemi se, "Yu lukim eni samting nao?" Disfala man hemi se, "Mi lukluk lelebet nao. Mi lukim olgeta pipol, bat hem olsem olgeta tri ya wokabaot." Jisas hemi tajem moa ae blong disfala man ya. Distaem nao hemi save lukim Jisas an evriwan klia tumas. Olgeta frens, Setan hem save mekem ae blong yumi hemi blaen an yumi no save lukim an save long trut abaot Jisas. Yumi mas askem Jisas fo openem olgeta ae blong yumi an ae blong spirits blong yumi tu. Diswan nao baebae hem helpem yumi fo save long tru samting abaot hem tu. Piksa 24. Jisas hem hilim wanfala boe wetem wanfala dimon. Mak 9 ves 14 go kasem ves 27. Wanfala man tekem pikinini blong hem kam long Jisas. Disfala boe hemi garem wanfala spirit nogud we evritaem hemi traem fo spolem hem. Taem disfala spirit nogud hemi lukim Jisas, hemi troe disfala boe long graon an hemi traem fo spolem hem. Fata blong disfala boe hemi krae an hemi se olsem, "Waswe yu save helpem mitufala?" Jisas hemi se long hem, "Evriting hemi oraet nomoa ya sapos yu bilif long God." Den Jisas hemi komandem disfala spirit nogud ya fo kamaot long disfala boe ya. Wetem wanfala bigfala krae, disfala spirit nogud ya hemi kamaot an hem no gobaek moa. Jisas hemi garem paoa winim olgeta spirit ya long disfala graon an long disfala wol baebae hemi kam bihaen. Lelebet taem nomoa bihaen diswan, olgeta lida long Jiu olgeta kilim Jisas. Bat hem no diswan nomoa wanfala biges mirakol Jisas hemi duim long olgeta taem hemi stap. Hemi kamap moa from dae. Jisas hemi winim Setan an dae fo olgeta taem. Tru tumas nao, Jisas nao hemi wanfala tru God.